Perguruan Siwa Murti Bali nglaksanayang upacara sapuh leger miwah mabayuh oton majeng krama Hindu ring jaba sisi Pura Ulun Danu Batur, Kintamani, Bangli. Parikrama sosial puniki nenten kakeniang prabea saha kasanggra becik olih samian krama ring sajebag Bali. Langkungan saking 3.000 krama Hindu ngosekin genah parkir Pura Ulun Danu Batur, sajeroning miletin upacara sapuh leger miwah mabayuh oton sane kalaksanayang Perguruan Siwa Murti Bali. Pamargin upacara taler karauhin Bupati Bangli miwah Bupati Tabanan sane taler pinaka Ketua Dewan Penasihat Yayasan Siwa Agung Jagadhita. Pamargin upacara taler karauhin Jero Gede Batur, Ketua PHDI wiadin uleman sane tiosan. Pinih sepuh Perguruan Siwa Murti Bali sane taler pinaka Ketua Yayasan Siwa Agung Jagadhita, Mangku Made Subagia maosang, perguruan sane kapucukin dane tan surut-surut jagi nyinahang uratian ipun malarapan antuk makudang parikrama sosial sane kabuatang majeng krama Hindu ring Bali wiadin dura Bali, sakadi upacara matatah masal, upacara mapetik, upacara sapuh leger miwah mabayuh oton masal. Upacara puniki pinaka cihna uratian saha ayah-ayahan majeng krama Hindu, sapisanan nampenin pekeng krama sane maosang yening maagama Hindu punika meweh saha nelasang prabea sane ageng. Jadi, ini adalah kebersamaan. Apa yang dikatakan dalam sastra agama Hindu adalah Wasudewa Kutumbakam. Inilah hidup kebersamaan. Kalau kita sudah bisa di Bali saling bantu-membantu, saling bahu-membahu, saya yakin umat Hindu tidak ada yang miskin. Karena sekarang sudah saya jawab bahwasanya beryadnya, masapuh leger tidak menghabiskan uang. Ketua Dewan Penasihat Yayasan Siwa Agung Jagadhita sane taler pinaka Bupati Tabanan, Ni Putu Eka Wiryastuti, rumasa bangga majeng pamargin parikrama puniki sane sampun mamargi antar, sangkaning krumaketan saha gotong royong sisia sane nyantos mangkin akehipun nyantos pasasur tali diri ring sajebag Bali. Wantuan para sisia wenten sane marupa punia, kelapa, sekar, kuangen wiadin piranti sane tiosan. Yayasan Siwa Agung Jagadhita setata ngutamayang kalestarian ring sajeroning ngaturang ayah majeng krama Hindu, mawinan prasida ngirangin tetegenan krama malarapan antuk upacara sapuh leger miwah mabayuh oton. Itu digratiskan dan tidak dikenakan biaya. Dan inilah yang artinya namanya investasi hati, menabung karma kebaikan. Bagaimana di dalam kita hidup ini sudah diberikan berkah yang begitu luar biasa. Ayolah kita bantu umat menengok ke kiri, menengok ke kanan. Jangan melihat ke atas saja, melihat ke bawah juga. Sehingga hidup ini harus balance. Karena inti dari kehidupan ini untuk mencapai kedamaian, bagaimana bisa seimbang antara sekala niskala. Bagaimana hidup itu jangan terlalu berlebihan, jangan juga terlalu kekurangan. Makan aja kekenyangan kan nggak enak, bisa sakit. Artinya, ayolah yang kita punya lebih ini kita bagi. Makanya dengan Yayasan Siwa Murti ini, Astungkara, kita bisa bergerak di seluruh Bali, berbagi kasih, berbagi cinta. Upacara sapuh leger wiadin natab bayuh oton kapuput antuk tigang diri sulinggih. Ring kala punika taler kasuserang santunan duka, wantuan sembako saha punia saking Bupati Tabanan. Pera Widya miwah Agus Sudiatmika, Bali.